Assalamu alaikum. Zedún Rohingya bái ókkol tákon hár ekkán decór mazé, ónora beggún añáre maf gorí diyo. Añí Bangladecót añáttu corom gorér. Añí to Bangladecót añáttu corom gorér. Ekkán musolman kantri decór mazé uggwá musolman aibar hók bone, hók bone. E manúicor ki oporad? E manúicor oporad tá ki? Aijjó foijjonto añárar decór mazé e manúicoré ziyólor mazé rakí diyé. Yógor oporad tá ki? Ebukku 40 lak Rohingyar lidar. Ebukku zulum aiyé de musolman, kolma foijjonto endilla musolmanor lidar. Ebukku hafez, ebukku alem, ebukku moloi sáb. Yógore engori zulum kiyólla gorá forer añárar decór mazé? Yián añárattú corom lager, corom lager. Mogottu olfo gorí thiañ hái, e doktor Yunus tui. Aijja eggúa zulum aiyé de eggúa Rohingya lidar. Yógore dóri aijja foijjonto ziyólot rakí diyós. Samanno uggwá thiañlla buli tui añára fura Bangladec tare cúro gorí felaiyós. Tui añára fura Bangladec tare cúro gorí felaiyós, cúro gorí felaiyós. Fura Rohingyar mukor mazé añárare cúro gorí felaiyós tui. Tui ekzonolla buli aijja ei manúicoré dóriyore tui fura Bangladecor manúicoré cúro gorí felaiyós. Ei manúicor oporad tá ki? Dóijjo loti aijja ek zur hoór, kiyé zur hoór, di no fare manúicoré. Ebukku osustó manúic. Iín ki? Iín ki? Iín ki? Théngor mazé hora maredde, iín kiyólla maredde? Ebe ki goijjé de? Ibar oporad ki? E doktor Yunus, ibar oporad ki? Hoó. Hoó tui aró. Óile añáre mari fela tui, noóile añí abas tullum. Óile ibáre sári de, noóile añáre mari fela. Óile Rohingya lidar ibáre sári de, noóile añáre mari fela tui. Ebukku 40 lak Rohingya lidar. Ebukku hafez, ebukku kolma foijjé de manúic. Ebukku kolma foijjé de musolman. Ebukku zulum aiyé de koumor lidar. Samanno Mogottu thiañ hái, uggwá thiañ hái. Ei manúicoré aijja foijjonto tui ziyólot rakí diya faijjós, ei théngor mazé hora mari. Ei manúicoré añçi no fara fán gorí felaiyós. Ei manúicor oporad ki? Ói doktor Yunus, tui ki goródde, tui ki goródde, ki goródde tui? Tui musolman no? Tui añáre mari fela. Añí cánti faiyum. Uggwá 40 lak Rohingya lidar zulum aiyé de, endilla uggwá musolman, kolma foijjé de musolman, ibáre tui no maris. Ibáre tui no maris, tui no maris. Tor átot dóri añí, tor fót dóri, doktor Yunus. Tui ibáre sári de, ibáre sári de. Tui ibáre sári de, ebukku kolma foijjé de musolman, ebukku kolma foijjé de musolman. Añí uggwá Bangladecót añáttu corom gorér de.